Báiyain, ei dhiyagán accíl dé, é zobanar mazé zekkán Maikronéciya hoitó, yíanor mazé accíl dhiya. Ei dhiya yían duniyair mazé yián loiyóre mochúr dé, ei dhiya yíanor mazé honóggua insán zodi zaibollá hoódde óile foijjónto íbar moot óit fare. Yíanor cómmondé hotá hoódde óile foijjónto moot óibou dé torika asé, ín hoitó saádde. Tóile akéri dhiya yían hoilla hótora, onorá báfi soó. Uoróttu zodi sételaitor modot loiyóre zodi onorá jongol yíanoré soódde óile, dhiya yíanoré zodi onorá soódde óile, beggín gas gusóla baade kissú nái. Mogor dhiya yíanor tole sesi, bút, ferot, jin ókkol thalaiya asé, ín hoitó saádde. Zen tarár hotá hoilé foijjónto, zen tarár bonnai goillé foijjónto, nizor zanollá hótora asé, ín hoódde. Eén zana zadde e toón yíanor mazé honóggua manúic zadde óile, honóggua maincé yíanor cómmondé hotá hoódde óile, ítarar moot óit fare, ín hoódde. Honóggua maincé zodi e dhiya yíanor mazé zaito saádde óile, hámahá e ratai hasé ze hodún manúic asé elómdar, zen tará jadu thuna gorí zane, ítarar loiyóre dola óiyoré zaa foré, ín hoitó saádde. E jongol yíanor mazé dhiya yíanoré, zaga yíanoré saibólla bóliyoré ze uggúa manúic za, e manúic íbaré rosómi hodún lotar roc ókkol hábaiyaré di feçá foré, noóile íbar zanollá hótora asé, ín hoitó saádde. E roc íinoré, jiníc íin hóonor fore zodi manúic íba jongolot zadde óile, e dhiya yíanor mazé zadde óile, tóile maáni ze hodún jin asé, cótan asé, bút asé, ferot asé, ítara hámala nogoré, ín hoitó saádde. Rosom yíanoré zodi maniyoré zadde óile, jongolor mazé zailé yó e dhiya yíanoré honó maincé kíyal gorí nofaré, ín hoór asánor sáñte. Kiyá, eré zekkán dhiya asé yían kíntu insáne banail dé dhiya ek zobanar mazé, mogor e jongol yíanor mazé gas eilla góno de, gasór zoriya dhiya yían dahá nazá, ín hoitó sára. Eré zodi manúic, ze manúic sófor goré, ítara zodi sófor gorát táadde óile, faároré koros goríyoré ekkán hálor mazé dhiya faibou, ze dhiyagánoré yíanttú 800 bosór age bicí kucícor sáñte toiyar goijjíl dé, áte banail dé. Te estrekca iín banaibár cómot mazé ze cíl iín yús goijjé, é cíl iínoré basolt rok bóliyoré hoó. Ze fattór bone de ki loi hoilé, bulkenu fúçiyoré ze hodún oinor ór neile, ór iín dorónor fore fattór boni zargói de óile, é fattór iín loiyóre banaiyé, ín hoitó saádde. Eré onorá ze cílor fatthín dekór, íin ebbe cóñço foijjónto 5 thon foijjónto uzón, ín hoitó saádde. Eré hodún fattór sáiz uzón eilla asé dé, ziínor uzón 18 thon. Kezir mazé hoitó sailé 18,000 kezi foijjónto asé. É dur uzónola fattór foijjónto, cíl foijjónto eré asé, ín hoitó saádde. Eilla uzónola cíl iínoré aijkal ze hodún modern teknolojir kren asé, iín loiyóre tulíle foijjónto mockil óibo. Mogor yíanttú 800 bosór age ítarattú de honó teknoloji no accíl, ítara akír eto boro fattór iínoré uggúar fiçór mazé uggúa, uggúar uottú uggúa keéne ták goríyoré estrekca bildhíng ókkol banaíl eré. Akír Pompi Ailen yíanor mazé zodi onorá soódde óile, eilla honó fattór eré ate hasé no accíl. Mogor ítara edúggún fattór iín hon zagattú anílo, keéng goríyoré anílo, eré thon yían banaibólla bóliyoré, nize baze dhiya toiyar goríbolla bóliyoré, yían boro ekkán celéc óde hotá, boro ekkán báfe de hotá. Mogor yíanor cómmondé zodi tuáñra risác goródde óile, tóile bídiyo faiba de hoillé hoilé, eré ze fattórgín uggúar uore ar uggúa tuillé, ták ták goríyoré bildhíng goijjé, íin bóle jadur modot loiyóre goijjé dé. Honókkán insánor modot loiyóre goijjé dé éilla noó hoór. E fattór iínor cómmondé, dhiya iínor cómmondé honókkán lekár ebidhens ó nái, honókkán historikal ebidhens ó nái. Akír dhiya yíanoré ze sulor mazé risác gorá cúru goijjé, é sulor mazé jongol eddúr góno de, eilla góno gas de, ziyánor zoriya manúic orijinal zaiyóre ére sai nofaré. Mogor ridar teknolojir modot loiyóre, uottú dronor modot loiyóre, sairó mikká beraiyóre ekkán 3D model goijjé. É 3D model íinor zoriya e mep yían, e dhiya yían hottór de tará zani faijjé diya. Akír ze sulor mazé skenin goríyoré saiyé, é sulor mazé murá iínor tole, zeén néki gasór bútore 90 yían foijjónto estrekcar, bildhíng ókkol neeliyóre aiccé. Mani 90 yían foijjónto bildhíng dahá zar kompiutaror skeninor mazé. Ére bútore dhoilla bodhoilla duan, dhoilla bodhoilla dórmor gór, dhoilla bodhoilla mondir ókkol, tempol ókkol faa giyé. Ze sulor mazé risác ókkole eré zaga risác goríbolla giyé, ére ítara añçte añçte eén ekkán zagar uore, eén uggúa fattórór uore foóñiccé, ze fattóróre tará dekédde añc 800 bosór age. É zongolor mazé zodi honóggua manúic zadde óile, ére uggúa ze córbot hábaito, dabai hábaito, ziín góci góciyoré banaiyóre hábaito dé, éilla dabai hábaito dé kúñda aijó foijjónto cílor mazé far. É rocíbaré ítara sakáu hoiyóre hoitó. Akír ze sulor mazé investigation gorér, é sulor mazé itará fadde ki, eré ze hodún man-made island banaiyé, dhiya banaiyé, é dhiya íinoré tará sóoñlíbolla bóliyoré hañsattú boro boro dhebal foijjonto banai dil, dhebal foijjonto raikkíl. Honókkan tuán, honókkan fanír léñe ítararé lussán gorí nofaré fán. E risác iín loiyóre tará báfedde itará honó super human ola accíl né, yáni itaráttu honó super power accíl né, náki itará honó dóde séñsi jin iínor modot loiyóre, jadur modot loiyóre banail dé. Yiántu añc 800 bosór age eilla structure, eilla dhiya banon boro muckil. Eré zidúkkun cíl use óiye gór banaibólla, ar noóile bildhíng banaibólla, é cíl íinoré zodi elómdare mafi saiyé dé óile, íinor limit faiyé dé 7 lak thon foijjonto óiye. E uzon yiánoré zodi onorá tulona goittó soódde óile, ze hodún bódda duniyair beggúnottú aró bódda aircraft asé, éilla añcthuán aircraftor uzon loiyóre, e dhiya yiánor mazé zedúkkun cíl use óiye, íinor uzon loiyóre ekku dhoillaiya. Noóile duniyair beggúnottú aró lamba train, ze trainor ekkán size óilde lamba 800 kilomitar, éilla añcthuán relor uzon. Akír edúkkun beggín buzíle yó toó risác ókkole báfedde edúkkun cíl iín itará ettór ettór bódda cíl iín hon zagattú itará ainníl dé. Ze sulor mazé oinno ekkán é ilakar dháke Pompey Island bóliyoré hoó, Pompey dhiya, yíanot ze sulor mazé risác ókkole risác goittó giyé, ére ze hodún fattór dekér íinot dahá zadde ki, noóile fatarar guale, noóile gasór tole, noóile fanír tole dhufí táikke. Ze sulor mazé itará e cílor faáth iínoré deikké, é sulor mazé tará é cíl íinor mazé hodún marhá dekédde ki, dúañr marhá, uin laiggíl dé marhá, uin loiyóre furat dil dé éilla marhá deikké. Tóile yían loiyóre itará yián buzí faredde, eré cílor mazé ítara uin lagai dito, tói uin lagai doonor fore, tói emmatta uottú faní dháli dito, ziyánor zoriya cílor faáth, ziyánor bóitta yían yían síre óiyoré báñiyoré fori zaitói. Tói tarfor taráttu áñçaiyóre oinno ekkán zagar mazé nizaité é thukoça íinoré boro asán óito. É dhiya yíanor kissú hissá de solve óigiyoi. Ehón yián zana foredde é dhiya yíanor mazé e cíl iínoré señsaiyóre áñçaiyóre keéne nizaitó de yían. Bólke zaga yó cóñço noó, ze zagattú ainntó, ze zagar mazé thoón yíanoré dhiya yíanoré banér, é zaga loiyóre 18 kilomitar dure asé. E thoón yíanoré ítara Nan Madol thoón hoitó. E zobanar mazé ze thoónor mazé dhiya boinníl yíanoré. Akíre en óile onorá te foóila yó fúinno, eré ze hodún fattór asé íinor ekkánor faáthor uzon 5 thon, becor mazé ziyán bodda asé yíanor uzon óilde 70 thon. Akír yíantu añctho cót bosór age eto boro bodda bodda fattór iínoré nizaiyóre ze ekkán dhiya asé yíanor mazé ekkán ailend banon, ére maincé zindigi gorón boro muckilat accíl. Akír é zobanor mazé honó rel, honó ekkán butte no accíl. Eto boro fattór iínoré áñçaibólla bóliyoré. Tóile iín ítara niílo keéne? Ítara iín keéne áñçai failló? Tói tará yíantu buzí faijjé dé, e Nan Madol ze ekkán ilaka asé dhiya, yíanor mazé ze hodún manúic accíl iín bicí elómdar manúic. Noóile é zobanor mazé ítara é teknik yían nozaintó. Yáte fattór purúf óigiyoi horé faiyé dé keéngorí báinñe dé yían. Mogor ehón yíantu 18 kilomitar dure Nan Madol, eddúr dure fattór iínoré kiyór modot loi niyé? Itará é sulor mazé báfedde ki, ze hodún fattór niyé, íin yíantu honó torika motafek murá bái fakkáiyóre doijjar sáhara loiyóre, butor modot loiyóre niyé dé yían. É sulor mazé itará kissú purúf tuaibólla bóliyoré sonar scanning technology use goijjé, yáni doriyar tolar mazé ki ki asé dé yían saiyé. Ze sulor mazé scanning goijjé, é sulor mazé tará dekédde Doriyar tolar mazé kissú cíl ókkol ódode foijjé asé. Ze cúlor mazé ódode dhaibar ókkole cíl íinoré thes goríbolla bóliyoré, saibólla bóliyoré giyé, é cúlor mazé dekédde ze hodún basalt rock asé íin ódode. Yáni Nan Madolor mazé ze hodún cíl niyé íinor fath. Toi e cúlor mazé risacas ókkole báfedde ki, tóile cíl iín doriyar tolar mazé keén aiccé ín hoilé, ze cúlor mazé but loiyóre keri goríyoré nizar, é cúlor mazé honó goltir zoriya butottú hait óiyoré tóile lamar mazé fori giyói, fanir tolattú ítar ar no tulé, toi tarfore duruk giyói diya. É fattór ín tóile doriyar tolar mazé foijjé asé diya. Tóile tará arekkán furuf faiyé, but loiyóre niyé de yían. Risacas ókkole buzí faijjé de, e manúic ín é zobanar mazé bicí eskil ola, ham zane de elómdar manúic accíl, noóile eto boro fattór iínoré, yíanttú 800 bosór age. Akír itará eddúr mucúr ham goillé yó, yáni 800 bosór age, somondoror nonon dhoilla léng ókkolóttu célens fes goríyoré eto boro fattór iín nigil de no né. Mogor risacas ókkole báfedde ki, itará eén meénnotor sáñte zodi fattór iín aní aníyoré dhiya yíanor mazé zindigi goijjé de óile nonon dhoilla estrakcar, bildhíng dahá zar, mogor edúkkun manúic iín, eilla elómdar manúic iín horé gilgói dhiya yían fálaiyóre. Yíanor aijjó risacas ókkole furuf no far. Tóile é cúlor mazé risacase ekkán antas gorédde ki, e dhiya iínor mazé noóile ekkán kudurotir durgóthona óiye, noóile ekkán eén mosiyot óiye, ze mosiyotor zoriya tará beggúnor zan gilgói. Dhiya yían kintu thoónor gá thoón boniyoré táigiyói, ze hodún fattór accíl ín fattór cokól loi fattór thíyar mazé táigiyói, mogor é dhiya yíanor mazé manúic ín nái. É históri yían aijjó foijjonto risacas ókkolólla bóliyoré mistri boniyoré táigiyói. Akír edúkkun manúic e dhiya yíanottú horé giyói. Bái eén ókkol kontiniyu saport goródde yíanolla bóliyoré onorá añáre assalamu alaikum.